Txuas no kuv ho tham dua qhov tshiab. Lub caij thaum ntawd nej ua hluas, tej poj niam tej los sawv daws xab maim ntawd tsis muaj khau rau, nej mus ua hluas nraug nej mus li cas na? Yuav, twb tsis tau muaj cov khau no rau na. Cov khau yias, cov khau uas ci hlua no rau es cia hlais li no es mam ntsia kua los luag mam rau. Yuav muaj rau na. Muaj khau txiav log tsheb los ua, txiav log tsheb los ua xwb hos. Hais thaum lawv yog hluas nkauj xwb na, thaum lawv niam tau muaj log tsheb thiab na. Es nej mus tham hluas nkauj es do taw pais xwb los? Do taw pais hos twb tsis yog muaj teeb lawm, puag tsaug lawm. Puag tsaug, taw tsaug ntawm hauv tsev mus txog, hluas nkauj tsev nyob ntawm ces mam tua hluav taws qhov no, tua tsaug qhov no xwb. Es tsam thaum yus rov qab los ne? Yus rov qab los ces thaum ntawd pom kev lawm ne. Kaj ntug mam los. Kaj ntug mam los ne. Twb tsis muaj teeb xais, twb tsis muaj teeb ntais. Es tsam yog yus mus caij ntuj nag es ko taw los av ne ua cas? Ua li ces yus ncho taw no xwb. Kawg paub tias mus txog ces ncho taw li no nplaj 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 no lawm, mos kaum tag ces mam li mus ua tsev. Ces mus tsev ces lam no qaug cev los pom nws pob kws xwb. Ces yus txhais taw no dai dias ntawm tus npoo txaj xwb, lub cev mas saum txaj tab sis txhais ko taw mas los av li hauv pem teb. Lub sij hawm ntawd cov hluas nkauj puas muaj khau thiab na? Txawm yog tsis muaj, hluas nkauj los tsis muaj, hluas nraug los tsis muaj khau. Koj tsis muaj kuv tsis muaj, los av li pw los av li xwb ne. Es yog tias yuav mus ib lub zos rau ib lub zos ne, yus tsum mus so xwb los yog, los yeej taw tsau tom yus lub zos mus ti nkaus hluas nkauj lub na? Mus ti nkaus hos. Lawv mus mus ib chim lawv mam taw tsau. Mas li ko, txawj tes txawj lo av pob tias hluas nkauj los taw lo av li ces lam kauv pam xwb, taw mas lo av li. Yus tej taw na los zoo no na, tsis zoo li no ne. Rau khau yiav uas xeem hlais li no, ntsia hlua li no, ntsia hlua no rau mam li rau. Nyob tsam nws yawg muaj khau rau li. Thaum uas yawg hais ntawd mas puag tom qab no peb twb los nyob, ces peb twb los nyob txhua lub zos phe npoo tej os, mam muaj log tsheb. Tsis muaj ne, peb los nyob tiaj ntoo maj uas yus txom nyem thiab Maum Neeb nkawd ces nws Pov Lis Yaj thiaj pheej muab log tsheb coj los hlais ua xwb, yawg niam txawj txawj ua log tsheb na, do taw taw tias ne. Txiv, es lub sij hawm ntawd puas muaj noj peb caug na, ib sij tsiv qhov tsiv qhov na? Muaj hos. Muaj peb caug noj hos. Muaj, muaj, mas nyob ua ib zos mas nyob muaj na, plaub tsib yim ib zos, tsib rau yim ua ib zos. Tsib rau yim los yeej noj tsiab li los? Muaj hos. Koj muab ib tug npua tua, kuv kuj muab ib tug npua tua, nyias tua nyias noj tas ces tej niag nqaj nqaij saum nthab mas tseev noj li os. Yam twg los yus tsim muaj lawm, qhov twg yus tsim muaj lawm. Tib qho qhov tias tsis muaj, nyob nrad ces lawv mus rau nraum hwj yais, tsis muaj neeg tuaj ua las ua luam tuaj nqus yus tej yeeb, cov muag muag mas tej niag piab dab rhuv noj mas dim mas nrov siv liab ploog xwb, tsis muaj neeg yuav. Tsim siab tsis tas tseeb. Tej niag piab yeeb no tsis yuav mus noj, tsis yuav mus haus, haus xwb. No ces thiaj haus yeeb lawm ne. Peb lub qub zos hwj leej loj, cov hluas nkauj Hmoob Vwj nyob. Tab yog ua li ntawd mas hais lus tsis muaj ntau los muaj me lawm mas. Peb yawg Vwj lawv taw tsau nraum hwj yais mus yos hluas nkauj puag hwj leeb hwj mub es. Deb tsis lam yog qhov no tim lub roob tid sab nraud ntag. Thaum ntawd niam yuav pluag li yog no los tsis? Thaum ntawd koj niam wb tsis pluag li no. Ntshe tseem deb rau qhov no huam qha ho. Lawv muaj peev xwm taws tsau mus txog hluas nkauj ho. Lub sij hawm ntawd tsis muaj khau es pov pob es sawv nram tiaj ces hluas nkauj los do taw, ho hluas nraug los do taw los? Ua li tiag. Sawv nram tiaj pov pob. Tiag. Do taw. Tsis yuav paub tias muaj khau no los. Poj niam los hluas nkauj los hluas nkauj lauj, taw do li lauj. Ho txiv neej los lam tias hluas nraug hluas nraug, taw mas tsis yam tau khau rau na, li taw los av li los kav sawb li. Txom nyem tiag thaum ntawd, tab sis mas ho muaj noj muaj haus, muaj noj muaj haus ho tsis txhawj no lawm. Ib qho thiaj txom nyem tsis muaj cov khau rau, khau mas khau iav, seem hlais, khau av, cov ncia rau no. Txiv, tham qhov tshiab. Peb mas txom nyem tiag. Tham qhov tshiab. Xab maim ntawd tsawg tsawg xwb, dab tsi, mus tham hluas nkauj mus coj poj niam es, dab tsi, puas muaj tus mus pab yus na? Pab thiab hos, pab thiab, pab thiab, tab sis mas neeg tsawg tsawg ne, tsawg tsawg ces koj coj dhau plaws xwb ces koj tso kiag tus uas no yuav ua khub mus ces mus lov kiag. Fij xov, fij xov, koj mus hais rau lawv tias coj lawv tus neeg los lawm ces kom lawv ua siab loj, yog tus no yuav kiag ntag no ces koj mus qhau cua peb ces ib ob peb sib law kiag ces koj cia los xwb os no ces yus coj yus tus poj niam mus yuav dhau plaws hov deb, lawv dhau plaws ntug zos no lub tod ces nws kom nws mus tshab xov, nws mus nyob tos ces nws tshab xov tas los ces mam li los tsev. Koj puas kam tham thaum ntawd koj coj niam, dab laug lawv puas tuaj ntaus li cas ntawd na? Ua dab laug Txawj Xyooj raws peb tuaj ti nkaus puag tim teb yeeb ntag os. Koj kuj tham thaum koj tuaj mus coj niam lawv los? Nyiaj los tias yuav yuav no no, tab sis mas kuv niam los ntos khib thiab, tsuas kuv txiv thiab dab Txawj Xyooj mas tsiv thiab phem thiab os, muaj peev xwm raws nws tus muam tuaj ti nkaus puag tim teb yeeb ntawd. Thaum ntawd niam neb nyob tib lub zos los? Nyob tib lub zos mas, koj niam nyob rau sab tim no, kuv nyob rau sab tim ne, ces mas laj hais kav li los mus ne. Kuv qhov kuv tias peb kuv, ces txhob, peb dab Txawj Xyooj, yog li no ces muaj nyiaj thiab, yog muaj nyiaj no ces yuav muaj nyiaj, tab sis tsis muaj nyiaj ces peb qhov hauv cuag peb tiag no ces dab Txawj Xyooj tib lawg taws ib ncawg taws no rau Txhiaj Thoj rau hauv quav no nploj no. Kuv thiaj tias, dab laug txhob ncaws, kuv yuav ntag, txhob ncaws. Es thaum ntawd koj tuav rawv niam tes nyob ntawd? Tuav rawv niam tes nyob ntawd ntag. Tuav tsuj tsuag tsis tso, lawv cab cuag xwb no, tau toj deb deb wb no. Tuav rawv niam tes zoo rawv ntag. Es xab maim ntawd yog koj nyiam koj cia li pais zij nyiag zij xwb los yog yeej sib tham zoo zoo mas yuav na? Yeej sib tham uas muaj siab yuav sib yuav lawm ntag hos. Ces mam mus nyiag coj, mam mus nyiag coj xwb hos. Nws twb tau sib tham, hais lus twb tsis, twb yog niam pog lawv yeem, lawv niam lawv yuam. Yog lawv yuam xwb, dab laug ncaws tau pob tw tas ces dab laug khiav pais los? Ncaws tas ces tsawm ces rov qab lawm. Tib ncaws taw Txhiaj Thoj qhov quav nrov nploj, Txhiaj Thoj khwb rwg nphawv tias, ob dab laug koj txhob ua li na. Yog kuv yuav ntag, Txawj Xyooj. Es kom Txhiaj Thoj mus tshab xov es lawv mam paub lawv mam caum los yog? Tuaj txog ntua ntawd ntag hos. Lawv qab tuaj txog ntua ntawd ntag. Paub hais tias ua nkuaj npua lawm no. Nws paub tias yog kuv yuav no no ces nws ua li ntawd. Tais kawm wb twb pw lawm, ces kua sib tog npua ces niam kub tuaj niam hu kom mus ntaus no ces wb mus ntaus los txog ntua ntawm qhov rooj ces tais kawm ua ntej loo ces sab nraum zoov sab hauv tsev ces lawv cia li los chua kuv kiag lawm ces cia li nto toj puag nram kwj ha. Nto toj puag nrad ces mam li tawm sab, nce sab tid los pem kev los mus txais kev. Ces dab hu dhia tim no tuaj mus ne. Koj puas qw os thaum ntawd na? Nco qab qw lauj, hav xyoob qhua nrov tib xeem yog nco qw os. Es thaum ntawd yog tsev twj cuab los? Tsev twj cuab. Dhau plaws zos, dhau plaws laj kab tam sis hav xyoob tus twg na? Hav xyoob tus twg los? Twj cuab. Twj cuab. Peb ib yig. Ib yig xwb. Es yog kuv dab laug Txawj Xyooj ua li ntawd es tom qab no dab laug Txawj Xyooj mus yuav cov ntxhais Hmoob Thoj ces lawv thiaj tias, yog zam lwm tib tus vaj no xwb, nej coob, nej yuav ncaws, yog zam lwm no, yog txiv zam lwm no tus vaj yuav ncaws kum ncaws. Lwm hnub nej tuaj txob tso peb tso mas nej muab koj tus hwm, Txawj Xyooj tus hwm no los ua no ces tom qab no noj tshoob haus kos tas ces lawv nqa kuv cov nyuag nqi taub hau coj mus them rau ces lawv mus yuav kiag peb niag phauj na. Hais tias yog peb niag phauj no los yog, mus yuav kiag lawv tus ntxhais Hmoob Thoj ntawd ces lawv thiaj muab khob, lawv thiaj muab dab Txawj Xyooj los khob hnyav hnyav, muab khob hnyav hnyav ces lawv thiaj li tau lawv tus muam no los tau zoo nyob ces txawj nyob, noj tshoob kos tas ces tsiv lauj no no ces Txawj Xyooj thiab nim no kuv dab laug Yij Yis thiab Yij Xaiv Pov lawv ces ua ib sib ua plaub ces khiav koj khiav kuv kuv khiav ces tib txhij khiav, tib txhij khiav ces ua mus ua los ces lawv txawm tsis muaj kas ces lawv cia li khiav li ces thiaj li plam qhov no ces thiaj tsis tau ua kwv tij. Ces kuv coj lawv cov ntxhais Hmoob Thoj tus ntxhais ntawd mus ua neej ces ua li kuv hais tau nyob nyob lawm me, tsis txawj nyob, koj seb yuav kiag rau lawv tus ntxhais coj kiag koj seb mus txog ntua chaw koj seb kuv dab laug tus tub Tsheej hu ua Tsheej no los cia li xiam kiag, xiam kiag ces koj seb tawg plho ntawd los mus rau hla kiag Naj Ev no los mus rau tim Roob Pog no ces koj seb ne, lawv sib tua ces cia raug kiag dab Txawj Xyooj, tis dab Txawj Xyooj hlob tus pob, raug kiag ntawm plab hlaub qhov no, pob taws ntawm no, tsob tsob ntshav ces cia li tuag ne. Lub sij hawm ntawd lam tsiv xwb yeej muaj tsov rog los? Muaj los mas. Teb chaws yuav kawg rau pom ib yam li thaum ib theeb lawm. Hmoob mas koj txhob mus ua tshawj chim rau luag ne, ua li no mas ib yam tias yus pob caus nyob ntawm yus lawm ne. Lawv tsis tau ua tshawj chim qhov ntawd mas. Ntawd ces Txhiaj Thoj mus pab koj tau poj niam ces koj tau ua siab ntev yug Txhiaj Thoj cov tus. Txawm yog los mas. Hais tsis yug mog, yug niam xeeb laus mog, yug yug xeeb laus li ntawd, yug yug Txhiaj Thoj laus muaj poj niam Txhiaj Thoj tas ho yug xeeb. Yog paub tias lawv pab ntawd ces koj niam wb yug tas mus li os. Yug yug ua li no Txhiaj Thoj lawv liam tas, tas ces tshuav cua thiab xeeb lawv nyob pem xwb ne. Pob tsuas mas yuav tuag tshaj tiag tiag. Txiv, lawv mas yog tsis muaj koj niam wb mas lawv tsis tsheej neeg.